Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík, 6 mac, 2026. Ruwaza Azi TV r torfóttun añí amar hóboror surhí. Turkir foreign minister visitor thaimor mazé ARSA r hór maincór dháiye ARSA r uldha hotá hoó cúru goijjé Camp 20 station. Hóboror kúlasa. Turkir foreign minister visit goijjé dé thaimor mazé híbare cómman nogorí ARSA r hór maincór dháiye ARSA r uldha video ókkol bana cúru goijjé. Héndilla Zamtuli camp ottún, Camp 20 station ottún manúic ókkol, maiyafuain ókkol thiañ foicá di kini aní yián goijjé dé bóli Rohingyar murubbi ókkole yiánoré zanaiyóre aiccé. Goijjé dé zaga híyan óilde Camp 20 station, head mazi Zomil, sub mazi óilde Ziabul Hok. Mosjidor muúntu zasé ARSA táke dé block ókkol asé, otóba A6, A7, inor mazé becá becí ARSA r senior commander ókkol táke bóli Rohingya ókkole zanaiyóre aiccé. Híin goráiye dé 12 zone, ze 12 zon niki ARSA r senior commander. Inor gonsong óilde Zamtulir 90 Solim hoilé bekkúne siné, yáni Solim bóli yó hoó, ARSA r camp commander. Iín goráiye dé hítarar nam óilde Mistor Korimulla, block A34. 2 lombor Mistor Sadek, block S1 B3. 3 lombor Mistor Zaber, block B8. 4 lombor Mohammod Ayas, M39 camp 20. 5 lombor Mohammod Toyub, 20 station, block A7. 6 lomborot Ibrahim, block A7. 7 lomborot Saiful, block A7. 8 lomborot Moloi Ataulla Imam, block A7. 9 lomborot Imam Hussein, camp 18, block G44. 10 lomborot Imam Hussein, boc 26 bosór, bafor nam Kamal Hussein, camp 18, block G44. 11 lomborot Shamsul Alom, bafor nam Abdus Salam, camp 18, block K11. 12 lomborot Mohammod Sofor, bafor nam Soyod Alom, FCL nombor óilde 298248, camp 18, block H59 bóli zanaiyé. Iín óilde ARSA r senior commander. Ítara mili zuli maincóre mojbur gorí Camp 20 station or mosjidor muúntun goijjé dé bóli Rohingya ókkole zanaiyóre aiccé. ARSA r hór maincór dháiye ARSA r uldha aziya no, háilla no, lamba thaim foijjonto ARSA r uldha gorí gorí aiyér. ARSA r endilla banowat, endilla policy, iín goillé honó halotor mazé criminal ókkolor ham innín honó októr mazé házot nuaibó bóli Rohingyar bafaiya ókkole hoiyóre aiccé. ARSA ye dhoilla bodhoilla politics goríyóre goillé yó, ARSA ye dhoilla bodhoilla banowat ARSA r uldha goillé yó, ARSA ye iínor honókkan reaction noder. ARSA ye honóddin ARSA r uldha honókkan post wagaira leikké dé nái. ARSA r hór maincór dháiye ARSA r against lori zadde, yián ekkán ARSA ttún becá becí corom lagon sá. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.